Hoy te voy a presentar la mejor receta para la tos con tan solo 2 ingredientes: miel de abeja y cebolla morada. Lo primero que vamos a hacer es rallar la cebolla. Cuando la cebolla esté rallada, vamos a agregarle de 1 a 2 cucharadas de miel. Eso lo vamos a mezclar. Vas a dejar esa mezcla durante 10 minutos reposar y luego la vas a colar. Te va a quedar un jugo así. Y esa mezcla puedes tomarla 2 veces al día o cada vez que la tos te moleste. Y si te quedó alguna duda, puedes ver mi video largo en YouTube. Dale like y comparte. Gracias.